وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال سبحانه، Дала йоах вайга: واتقوا الله، Даьлах кхера, الذي، из Даьла ва-кх из, أنتم، оаш, به، цу Даьлаца, مؤمنون، иман дилла волаш волча Даьлах кхера, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. إن تقوى الله عز وجل، Веза-Воккха волча Даьлах кхерар, خير ما يتحلى به المرء في دنياه، дунен чухьа бусалба сага хозлуш, цо леладеш долча хӀамах дикагӀа долаш дола хӀама Даьлах кхерар да. ويتزود منه لآخرته، къематденна цо кхача безаш долча хӀамах дикагӀа дола хӀама Даьлах кхерар да. Дала шийх кхерара рузкъа лолда вайна. قال الله جل وعلا، Веза-Воккха волча Дала йоах: وتزودوا، кхача бе, فإن خير الزاد، кхачах дикагӀа бола кхача, التقوى، Даьлах кхерар ба шоана. واتقون، сох кхера, йоах Дала, يا أولي الألباب، хӀай хьаькъал дай, яхаш, Дала Къуръан тӀа кхайкарал ду вайга. لذلك، цудухьа, كان الأنبياء عليهم السلام، пайхамараш хиннаб, يأمرون أقوامهم بالتقوى، шоай нахага амар деш хиннаб уж Даьлах кхера яхаш. Саг Даьлах кхерар во мел долча хӀамах из лоравеш вола хахо ва-кх из. Во мел долча хӀамах из гаьна воаккхаш вола новкъост ва из. Хьо Даьлах кхераш хуле, во долча хӀамано Ӏехавергвац хьо, во хӀама кара даргдац хьа. ويوصونهم بلزومها، уж пайхамараша шоай нах лорабеш хиннаб, мишта лорабеш хиннаб, массаза из Даьлах кхерар шоайгахь хилийта яхаш хиннаб уж, цунна лазим хила яхаш хиннаб уж, массаза Даьлах кхера яхаш шоай нахага амар деш хиннаб уж. قال الله تعالى، лакха волча Дала йоах, عن قوم نوح عليهم السلام، Нухь пайхамара нах хьоахабаьча: إذ قال لهم أخوهم نوح، йоах Дала Къуръан тӀа, ألا تتقون. Нухь пайхамаро ший нахага аьлар: ай, Даьлах кхера, кхера яха маӀан да цун. وقال عز وجل عن قوم ثمود، наха йоах: إذ قال لهم أخوهم صالح، Салихь пайхамаро аьлар ший нахага: ألا تتقون، Даьлах кхера яхаш, иштта кхайкарал даьд хӀара пайхамаро. وقال سبحانه عن إبراهيم عليه السلام، ИбрахӀим пайхамарах хьоахадаь, Къуръан тӀа хьадоагӀаш дола аяташ да уж. وإبراهيم إذ قال لقومه، ший нахага аьлар ИбрахӀимас. Из ИбрахӀимас аьнна ха хьоахае, йоах Дала вай пайхамарга: اعبدوا الله، Далла гӀулакх де, аьлар цо ший нахага, فاتقوه، цу Даьлах кхера-кх. Хьал масса а вола пайхамар шоай нах Даьлах кхерара тӀабехаш хиннаб, сутара беш хиннаб. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم، вай пайхамар, يوصي أصحابه، ший асхьабашка васкет деш хиннав, رضي الله عنهم، Даьла раьза хилва массо а асхьаба, мишта васкет деш хиннав? بالتقوى، Даьлах кхера яхаш. فعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه، Аби Зарра дийцад, قال، цо аьлар: قلت يا رسول الله أوصني، васкет де сога. ХӀана аьлча пайхамара асхьабаш, пайхамаро хьакхайкадаь дале, кхы а совбовла, кхы а Ӏибадаташкахь совбовла, дика хӀамангахь совбовла, цу хӀаман тӀехьа сутара хиннаб уж, тхога васкет де, сога васкет де, я РасулаллахӀ, дика хӀама кхы а хьалхадаккха, яхаш. Иштта васкет де сога, аьлар цо. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар цунга: اتق الله, Даьлах кхералахь, حيثما كنت, хьо воллача метте Даьлах кхералахь. Массаза Даьлах кхералахь яхар ма хьа. وكان صلى الله عليه وسلم يدعو الله تعالى, Даьлага дуӀа деш хиннав вай пайхамар, قائلا, ше яхар яхаш: اللهم, везан Даьла, آت نفسي تقواها, са дегӀа кхерар далахь, хьайх кхерар далахь яхаш, из васкет деш хиннав. ومن دعائه عليه الصلاة والسلام, пайхамара дуӀа да-кх: اللهم, везан Даьла, إني, со, أسألك, хьогара дехаш ва, الهدى, нийсвалар а, والتقى, хьох кхерар а, яхаш, из дуӀа деш хиннав пайхамар. ТӀаккха вайна тӀехьа хьакъ да пайхамарга, пайхамара из дуӀа даь хилча, Даьлага кхайка, Даьлах кхерар лаха, цунна тӀехьа сутара хила. إن التقوى, Даьлах кхерар. Из Даьлах кхерар мишта хургдар из, мишта хьадергдар вай из, малагӀа наькъа тӀа хила деза вай из Даьлах кхерар совдаргдолаш? هي امتثال أمر الله تعالى, Даьлах кхера вай дохке, Дала вайга амар даьча хӀамана мутӀахьа хила деза. Дала яхар хьадеш вай хуле, Даьлах кхераргахьа совдаргда вай. واجتناب نهيه, цу Дала ма де яхаш нахьи даьча хӀаман гаьна долаш хила деза. والإتيان بما يرضيه, из Даьла раьза веш долча хӀаманца хьадаккха деза вай, من الأقوال, дешаш дале а, والأفعال, белхаш, гӀулакхаш дале а. Даьла раьза хургвола хӀамаш леладе деза вай. وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара мутӀахьа хила деза вай. والاقتداء بهديه, цун наькъа тӀехьадаза деза вай. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, ورسوله, Даьла Элчанна мутӀахьа хинна саг, ويخش الله, Даьлах кхера саг, ويتقه, цу Даьлах кхера саг, فأولئك, уж нах, яхар аз хьога, йоах Дала вай пайхамара, هم الفائزون, даькъала хиннараш уж ба. Дала царех долда вай. أي, цун маӀан, даькъала хиннаб яхача маӀан фуд? الظافرون برضا الله تعالى, Даьла раьза хиларах дӀакхийна нах ба уж. الآمنون, тешаме бола нах ба уж, من عقابه عز وجل, Веза-Воккха волча Даьла Ӏазапах тешаме хинна, цу Ӏазапах хьалхабаьнна нах ба, малагӀаш ба? Даьлах кхераш бараш ба. أيها المتقون، إن الإقبال على القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръана вай тӀадерзар, والإنصات لآياته, из Къуръан дешача хана вай цунга ладувгӀар, وتدبر معاني كلماته, цун дешай маӀанан вай уйла еш хилар, والاهتداء بما جاء فيه, цу Къуръан чу хьадена долаш долча хӀаман вай тӀехьадоарзаш, цунца нийслуш вай хилар, من صفات المتقين, из да-кх Даьлах кхераш болча наьха куц из да-кх. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах: الم ذلك الكتاب, из китаб, لا ريب فيه, шийгахь шеко йолаш дац шоана Къуръан, هدى للمتقين, нийсбеш да из Къуръан, малаш нийсбеш да? Даьлах кхераш бола нах. Даьлах кхераш бола нах нийсбеш да Къуръан. ومن أراد أن يكون من المتقين, Даьлах кхераш болча нахах хила ловш вола саг, فليحرص على الحلال من الكسب, шийна хьанал белха тӀехьа сутара хила из. Хьарам хӀаман тӀа ца кхувш, хьанал белха тӀехьа. والطيب من الرزق, рузкъанах цӀена долчун, цунна тӀехьа тӀакхувш хила из. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах вайга Къуръан тӀа: وكلوا, оаш даа, مما رزقكم الله, Дала шоашта рузкъа денначунах, حلالا طيبا, хьанал долаш, цӀена долаш даа. فاتقوا الله, Даьлах кхералаш, الذي, из Даьла вар-кх из, أنتم به, оаш цу Даьлаца, مؤمنون, иман дилла волаш волча Даьлах кхера, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. Вай да-кх цунца иман дилла, оаш иман диллача цу Даьлах кхера, йоах вайга. فإن الرجل, къонах, لا يكون تقيا, къонах Даьлах кхераш хилац шоана, йоах, حتى يعلم, цунна халлалца, من أين ملبسه ومطعمه ومشربه, тӀадувхаш дола барзкъа сенах да са, дуаш дола даа хӀама сенах да са, Молаш дола хӀама сенах да са, из ховш воацаш, из хилча, Даьлах кхераш аьле хилац из. Хьарам хьанал къоастадеш хила веза яха маӀан да, хьарам дале а бе доацаш, иштта хила йиш яц. Шийга тӀадувхаш дола барзкъа, шийга долаш дола рузкъа хьаьналчох мара шийга хьа а ца кхеташ, буаш бола кхача хьаьнал болаш, молар хьаьнал долаш, иштта из ца хуле, Даьлах кхераш болча нахах хилац из. Дала царех долда вай. ومن أوضح صور التقوى, Даьлах кхераш долча суртанах белгала дола сурт. Белгала из саг Даьлах кхераш болча нахах ва аьнна ала йиш йолаш дола сурт малагӀа да? التحلي بحميد الأخلاق, цун сага дегӀагахьа хоза гӀулакхаш хилар. Даьлах кхераш вола сага дегӀагахьа хоза гӀулакхаш хилар. وجميل الصفات, хоза куц долаш. Из фу дар, малагӀа да из? من الصبر, сабаре хила веза из. والصدق, бакълувш хила веза из. والوفاء بالعهد, чӀоагӀо кхоачашъеш хила веза из. وإنجاز الوعد, яь чӀоагӀо чакхйоаккхаш хила веза из. وغيرها, уж доацаш кхыдараш а, من الأخلاق الفاضلة, иштта дезагӀа дола, сий долаш дола гӀулакхаш ший дегӀаца из долаш хилар, Даьлах кхерар шийгахьа долаш хилар, гуччахь долаш долча суртах сурт да из. التي, уж белхаш да хӀанз вай Ӏохьоахадаьраш, تدل على عمق التقوى في القلوب, наьха дега чу Даьлах кхерар кӀоарга чудаха хилар хьахайташ дола бахьанаш да хьо сабаре хилар, хьо бакълувш хилар, хьо чӀоагӀо кхоачашъеш хилар, хӀанз вай Ӏодийца долаш дола уж куцаш хьа дега чу Даьлах кхерар юхе доацаш кӀоарга дега чу хилар тӀанийсъеш дола хӀамаш да уж. ويحبها علام الغيوب, къайле ховш волча Дала дукха дезаш дола гӀулакхаш да уж. قال تبارك اسمه, Веза-Воккха волча Дала йоах: بلى من أوفى بعهده, чӀоагӀо кхоачашъяь саг, واتقى, Даьлах кхера саг, فإن الله, лакха вола Даьла, يحب المتقين, Даьлах кхераш бола нах Даьла дукха безаш ва шоана. Дала дукха дезаш хул вай, вай Даьлах кхерарца. Иштта Даьлах кхерар. إن المعاملة بين الزوجين, саг вахача хана, мар-сесага юкъе бусалба динца доагӀаш беса хоза гӀулакх цар леладар, من تقوى الله تعالى, Даьлах кхерарах да. Ший дезалга хьажар, ший цӀенга хьажар, ший марагара доагӀаш дола хьакъ дӀадалар, кхалсаго ший хьакъ лорадер, из Даьлах кхерарах да. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: فاتقوا الله, Даьлах кхералаш, في النساء, кхалнахах. Кхалнах бахьанца, цу кхалнаха хьакъангахьа Даьлах кхераш хилалаш аьнна. Иштта Даьлах кхерарах да: والإحسان في تربية الأولاد, хьай дезал кхебеча хана Ӏа, цу дезал кхебергахьа уж кхебер хоза хилар. Дезал кхебер хоза хилар. وتحقيق العدل بينهم في الهبات والعطايا, Ӏа хьай дезалашта совгӀат даларгахьа, царна хӀама даларгахьа хьо нийсхо еш хилар. Из من تقوى الله تعالى, саг Даьлах кхерарах да. Цхьан дезалхочунна царна, цунна дукха дӀа а луш, вокхунна ца а луш, иштта юкъе нийсхо ца еш хила бокъо яц, нийсхо йоах даларгахьа, совгӀат дергахьа. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: فاتقوا الله, Даьлах кхералаш, واعدلوا بين أولادكم, шоай дезалашта юкъе нийсхо елаш. Дезалашта юкъе нийсхо елаш. ومما يحقق التقوى في القلوب, вай дега чу Даьлах кхерар бакъдеш дола хӀама малагӀа да? معاملة الناس جميعا بالعدل, хьай дезалца меттел масса болча нахаца Ӏа леладеш дола гӀулакх нийсхонца леладе. Нахаца нийсхо еш. قال الله سبحانه, Дала йоах: اعدلوا هو أقرب للتقوى, нийсхо еш хилалаш, оаш нийсхо яр Даьлах кхерара шо дӀагаргадугаш гаргагӀа дола хӀама да шоана из. واتقوا الله, Даьлах кхералаш, إن الله, АллахӀ, خبير بما تعملون, оаш хьадеш дола хӀама шуга хьадувцаргдолаш ва шоана Даьла, Даьла ховш ва шоана. فبالعدل, нийсхонца, адамашта юкъе йолча нийсхонца, ينال الإنسان, адам, ثقة الناس ومودتهم. Адам наха юкъе цо нийсхо ярца, из саг кхоач, ينال الإنسان, адам кхоач, ثقة الناس ومودتهم, цу наха дукха везар, цу наха юкъе тешаме хилар кхоач хьона из цо нийсхо ярца. وكلما تجاوز المسلم, бусалба саг, сага къинтӀера массаза воал, وصفح, иштта къинтӀера ваьнна, цо гешт дича, وعامل الناس بالفضل وتسامح, нахаца камаьршал шийгара дӀахьокхаш, къинтӀера воалаш, فأحسن إلى مسيئهم, во даь дале а, сага дика деш из хилар, وعفا عن مخطئهم, цар деча гӀалатлонах гешт деш саг хилар, كان ذلك, из, أقرب لتقوى الله سبحانه, Даьлах кхерара вай гаргара хулийташ дола хӀама да вай наха гешт деш хилар. Наьха гӀалатлонна вай къинтӀера доалаш хилар. МоллагӀа хьайна хилча халахетарах, хьайна деча вона хьо гешт деш хилар. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах Къуръан тӀа: وأن تعفوا, гешт дар, أقرب للتقوى, Даьлах кхерара гаргара да хьона гешт дар, яхаш Дала Къуръан тӀа хьоахаду. إن الذين يتقون الله, Даьлах кхераш бола нах, عز وجل, في كل شؤونهم, шоай масса долча белхашка, وجميع أحوالهم, шоай масса долча хьалашка, ينعمون في الدنيا, дунен чухь Дала дика дергда царна, ниӀмат лургда царна, дика кхоачаргда царна. براحة البال وسكينة النفس, дегӀа сатем хургба царгахь, уйла, цар гӀулакх паргӀатонца хургда цар. ويفتح الله تعالى لهم, царна, أبواب فضله, ший камаьршалон наӀараш хьаергья Дала. وييسر لهم أمورهم, цар белхаш аттадергда Дала. قال الله سبحانه, Дала йоах: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Даьлах кхераш вале саг, цун белхах хала баьнна болх Дала аттабергба цунна. Цун белхах хала даьнна латташ дола хӀама Дала аттадергда цунна. فيعيشون في هناء, ирзан чухь бахаргба уж, раьза хилар чухь бахаргба уж, وخير, дика чухь бахаргба уж. ويجعل الله لهم من كل شدة فرجا, царна тӀа мел енача халонах Дала кӀалхарбалар дергда царна. ومن كل ضيق, масса йолча боттонах مخرجا, кӀалхарбала моттиг ергья царна. ويسوق لهم الأرزاق, Дала рузкъаш хьатӀаузаргда царна, من حيث لا يدرون, царна ца ховча оагӀорахьа. قال تعالى, лакха волча Дала йоах: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, يجعل له مخرجا, Дала кӀалхарвала моттиг ергья цунна, ويرزقه من حيث لا يحتسب, цунна ца моттача оагӀорахьа Дала рузкъа лургда цунна. ويحوطهم الله تعالى برعايته ويحفظهم, Дала лорабергба уж нах. Шийх кхераш бола нах Дала лорабергба хьона. ويكرمهم برحمته, ший къахетамца Дала сий долаш бергба уж шийх кхерар бахьанца. ويجعل لهم عنده مكانة عظيمة, шийгара йоккха йола, езагӀа йола моттиг лургья царна Дала. ومنزلة كريمة, сий долаш йола моттиг лургья Дала шийгара. قال سبحانه, Дала йоах: إن أكرمكم, шох сий долаш вар малагӀа ва хой шоана, عند الله, Далла гарга, أتقاكم, шох Даьлах кхерар ва шоана. Дала шийх кхера иман, товфикъ лолда вайна. Вай Даьлах кхерар Ӏомадар, вайга мел енача саготонах вай кӀалхардоахаргдолаш долаш да. Вай укх деношка 30 шу дурц Буро-МагӀара нах бийха, дукха дика нах вайна юкъера, вайна дукха безаш, мехка мах болаш бола нах вайна юкъера дӀакъаьстар. Иштта йоккха сагото йолаш ха я. Вай Даьлах кхераро масса йолаш йола сагото дӀайоаккхаргья вайна. Вай зӀамига къам да, дукха нах дац вай. Вай низ дуӀанца ба, Даьлах кхерарца ба, дика хиларца ба. Дала: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Дала нахаца долаш дола хӀама хувцаргма дац Аз, йоах, эггара хьалха уж нах хувцаболаш мара. Дала шийх кхераргдолаш дика йолча оагӀорахьа хувцалда. Укх деношка кхайкарал да вайга деш, вай гӀазота кашамашка кӀиран дийнахьа 10 сахьат даьлча, сагӀа деш моттиг я, иштта воагӀар, цхьаккха саг юхатеха вац, ва чам болаш вола саг, бӀаьзза кир доаккхаргдолаш, вай бейнача наха дуӀа дергдолаш, маьл кхайкабергболаш, СагӀа дергдола иштта укх кхайкарал де аьнна деза. 10 сахьат даьлча кӀиранди дийнахьа ший аьттув болаш вола саг цигача воагӀаргва, сагӀа кхетаргва, бӀаьзагар доаккхаргда вай, дуӀа дергда вай, Дала гешт долда вай мел бейначарна. Дала из сагото йицъеш доккха дика доалдолда вайга а, бусалба нахага а. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المصلون، إن من ثمرات التقوى في الآخرة، къематдийнахьа Даьлах кхерар сом, цох хьадолаш бола пайда, сом аьнна цӀи яьккхача, أن الله تعالى, лакха вола Даьла хилар да, يغفر للمتقين ذنوبهم, цар мел дола къиношта Дала гешт дергдолаш хилар. Даьлах кхера болча наьха къиношта Дала гешт дергдолаш хилар да, цунах хьадоалаш бола къематдийнахьа пайда. ويجزل لهم ثوابهم, царна луш бола маьл Дала хоза лургба, Дала царех долда. قال سبحانه, Дала йоах: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, يكفر عنه سيئاته, цун вонаш тӀера Ӏодоахаргда цунна. ويعظم له أجرا, цунна луш бола маьл Дала боккха маьл лургба цунна. ويعمل المتقون إلى الرحمن, кхоана доагӀаш къематдийнахьа Далла духьал гургба уж, في أعظم موكب وأبهاها. ХозагӀа болаш болча гулам болаш, хозагӀа вӀашагӀкхетар хоза долаш Далла духьал гургба уж. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: يوم نحشر المتقين, Даьлах кхераш бола нах бугаш бола ди, إلى الرحمن, Даьлага, وفدا, тоабаш яь, сий долаш болаш, Далла тӀабугаш бола ди яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду из. فيجدون الجنة, иштта Далла тӀабигача, кхоана ялсмале, цу наха, قد فتحت أبوابها, гӀалаш хьакхаьчача, ялсмален наӀараш хьайийлла хургья царна. لاستقبالهم, цар моаршал хаттара, уж чубитара. قال سبحانه, Дала Къуръан тӀа хьехаду из хӀама, Дала йоах Къуръан тӀа: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Даьлах кхераш бола нах ялсмале чу чубугаш бола ди, тоабаш яь болаш, чубугаргба уж, حتى إذا جاءوها, цу ялсмале уж баьхкача, وفتحت أبوابها, ялсмален наӀараш йийригда хьона царна. وقال لهم خزنتها, цу ялсмален тӀадахка болча малейкаша аргда царга: سلام عليكم, салам да шоана, طبتم, цӀена долаш, ялсмале чудоагӀаш дараш, салам да шоана, فادخلوها خالدين, даиман хургдолаш, ялсмале чу чудувла аьнна, малейкаша моаршал хоаттаргда Даьлах кхерача наха. فالنفوس التقية, Даьлах кхераш дола дегӀамаш, Даьлах кхераш вола саг, адам, تفوز في الدنيا, дунен чу а даькъала хургда из, والآخرة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа адам даькъала хургдолаш бахьан да Даьлах кхерар. Къахетаме волча АллахӀа ше вай дегӀамашта ше кхерар волва. Из кхерар Даьлах бахьан долаш, вайга мел латташ йола вай къаман мел йола сагото дӀайохаш, цу саготонах вай къахьегна бахьан долда Дала. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.